Ke men nos ta den un situashon unda ku nos mester krea un tool den maneho pa sigurá ku nos por kumpli ku demanda laboral, pero tòg di un forma unda ku e 4% di unemployment ta bisa bo ku tin mas di 2000 siudadano arubiano ku ta sin trabou. Nos kier pa tur di nan haya trabou. Klaro, nunka bo ta bai logra pa tur di nan haya trabou, pasobra tin hende ku kisas pa motivo di salú òf situashon situashon difísil, ta hasi ku na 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 no por bai. Bo ta bai tin, ban bisa, un mama ku tres yu ku por ta bisa bo ku mi no por bai laga mi yunan, mi no por paga tres crèche pa tres yu. Ke men ta bai tin sierto desafionan ku ta bai hasi ku di e 2000 i piko hendenan ku por ta desempleá no ta tur tur, pero nos mester perkurá ku nos punto di salida ta ku gran mayoria di nan mester haya trabou i nos ta verwacht tambe di e kompanianan tambe kos ku nos ke duna nan trabou, nos yuda nan, nos tene nan man ora ku nan haya un trabou, nan keda na trabou. Pasobra loke bo ta eksperensiá hopi na Aruba ta ku tin hopi hende ta trabou lihé, so ta hopi trabou tin, pero nan no ta keda na trabou. Anto, esei ta e challenge ku nos tin. Nos tambe tin tambe challenge pa nos hóbennan. Nos kier pa nos hóbennan, p'esei mes e tool di e kooperashon aki entre Enseñansa pa Empleo i EPB San Nicolas, tambe ta tremendo pasobra nos mester perkurá pa nos hóbennan kis e kaminda di nan bida, di un bida ku responsabilidat, un bida ku trabou. Nan weta balor i fruto di nan mes, ku weta orguyo di nan logro di un bida ku trabou. Pero tambe bo ta tende hopi ku tin hendenan 50 plus, 50 ku mas 50 aña no ta hayando trabou. Nos tin hopi penshonado ku kier sigui traha. P'esei mes mi a pidi nos minister presidente, ku ta un eksperto fiskal, eksperto di belasting, huntu ku mi kolega, amiga, nos minister di Finansa, ku a entregá presupuesto atrobe na tempu, pa nos traha un forma kon pa un penshonado ku ke bai traha e no wòrdu kastigá ku belasting, osea, duru pasobra e tin dos entrada i ora ta trahando, loke nan ta yama e desfiskalisashon di, ja, di e penshonado òf su penshun pa duna insentivo tambe, pasobra tin hopi hende ku 65 aña nan tambe nan nan kuida kurpa di nan bida, nan kuida kurpa durante nan bida, nan ta sprint sprint kla pa sigui aportando na nos ekonomia i nos mester di nan konosementu. I un penshonado pa regla, un penshonado pa regla ta un persona sumamente responsabel i awendia ku nivel di desaroyo nan por aportá enorme ainda i ta inspirashon i ehèmpel pa nan, no? I esei nos ta hasiendo esei e ta baha e preshon pa trese hende di afó, pasobra nos tin hopi ekspertisio na nivel di penshonado. Pa loke ta trata di dos beleidsinstructie, pa loke ta trata special projects permits, eigenlijk m'a resaltá sierto kos di kaba, e proyekto pa durashon korto, no, di korto durashon, nan ta bin i nan ta bai, esakinan nos mester a definí, apesar ku tin kada handboek toelating ku a wòrdu aprobá na 2023, òf drenta na vigor 2023, sorry, nos mester a definí prosedura unda ku nan ta wòrdu entregá na bureau, tin un special email awor ku ta wòrdu anunsiá. I p'esei mi no a entreg'é pasobra, Marco, mi mester hasi un par di kambio mas. No? Maneho ta un work in progress. E un kos ku ta evolushoná i dor di konsultá gremionan, bo ta keda haya konseho, kontribushon i nos kier tene kuenta ku e maneho ku nos implementá tin un brede draagvlakte di apoyo, tin un base amplio di apoyo i aseptashon. No semper bo ta bai logra 100% di apoyo, pero mi ke pa nos un gran, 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 gran mayoria di apoyo, sí, pa e maneho ku nos ta introdusiendo, pasobra pa ken bo ta introdusí maneho? Pa esnan ku ta bai traha kuné. I pa ken, pa kiko bo ta introdusí un maneho? Pa bo sigui fomentá, alimentá e progreso ku ta, punto di bista ku ta fueling e rekuperashon ekonómiko ku Aruba ta eksperensiando, ku e bonansa ekonómiko aki.